Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги асчыттар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта истиҥ ийэ, иһирэх эбэ, итиэннэ идэтинэн физкультура учуутала Лилия Дмитриева. Лилия Дмитриева Бүлүү куоратыттан төрүттээх. Санкт-Петербурдааҕы Петр Францевич аатынан физкультурнай академияҕа туттарсан, шейпинг и спортивная хореография диэн идэни баһылыыр. Үөрэҕин бүтэрээт Дьокуускай куоракка Эллэй Боотур спорт комплекска инструкторынан үлэҕэ киирэр. Ити кэннэ 2000 сыллаахха Лилия Саха государственнай университетын физкультурнай институтугар гимнастика уонна аэробика преподавателинэн 19 сыл айымньылаахтык үлэлиир. Устудьуоннары кытары араас күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттан, маассабай спорду көтөҕөн, республиканскай хабааннаах күрэхтэри тэрийэллэрэ. Лилия үрдүк категориялаах судьуйа, фитнес-аэробика федерациятын салайааччыта. 2020 сылтан аан дойдутааҕы Арктика оскуолатыгар физкультура учууталынан уонна аэробика тренерынан үлэлиир. Үс оҕо амарах ийэтэ, истиҥ эбээ, Саха Республикатын физическэй култууратын уонна спордун туйгуна, үрдүк бэлиэлэр хаһаайына. Лилия үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран дьэ, бүгүҥҥү биэриибитигэр тугу астыырдыы оҥостоҥҥун кэллин? Биһиги бүгүн буоллаҕына хас бырааһынньыга киэргэтэр закуска лаваштан, онтон атын салат буолуоҕа, эттэн жарыламмыт, сымыыттаах уонна торуойбут биһиэнэ сибиинньэ этинэн уонна кальмарынан кисло-сладкай соустаах буолуоҕа. Дьэ, наһаа үчүгэй дьолох. Тото хана онно өлгөм. Дьэ, наһаа үчүгэй бастатан туран туохтан саҕалыыбытый? Мин бүгүн эйиэхэ көмөлөһөбүн. Онон миэхэҕэ маннык этэн иһиэххин сөп. Дьэ, биһи бастан туран хымыппытын бу салат киэнин оҥорон кэһиэххэйин, закуска киэнин уонна бу оргуйбут ууга кальмарбытын буһарабыт. Уган бараммыт, аҕыйах мүнүүтэ оргутан ылабыт. Оччо маны кыра оһуосуокка туруорарым буолуо дуу? Оһох эттэ аҕыскалы буоллун. Күстээх хаде. Улахаҥҥа турдун. Туустуубут. Дьэ, кальмар хайда буһарын дьэ саҥа көрөбүн. Наһаа интэриэһинэй дьэ. Бу муора балыгын аһын-үөлүн хөбүлүүгүн. Биһи хөбүлүүбүт, биһи дьиэ кэргэн оҕолору эмиэ астына иһииллэр. Хахалыгын эмиэ иһиибит бары. Ол таһынан оттон хөбүлээн бу морепродуктанан ас астанааччыбыт. Хэп, линди буһа турдун. Ол кэмҥэ Пожалуйста, маны соломканнан. Ой, бу туох этэй? Ынах этэ. Ынах этэ. Буолан салааппытыгар барар. Тотоойу баайы минньигэс салаат. Хэп, охотничай диэн ааттааппыт бэйэбит. Эр киһи астынар халаата. Эр киһи обычно халаатын аһа билэр батта. Уже халааты мин дьонум, племянниктарым, күтүөттэрим сөбүлээн сииллэр. Мин эн хайырдаргар кэмҥэр сымыттаах халаат буолан биһиги баны Сбивайдыы. Сөп, дьэ оннуттан аспытын астыасы билсиһиэххэ, кэпсиэххэ Лилия. Идэҕинэн физкультура учуутала буолаҕын диэтим, уонна бэйэҥ хантан, хайа дойдуттан силистээх-мутуктаах киһи буолаҕын, дьиэ кэргэниҥ, оҕолоруҥ туһунан баһаалыста арый эрэ. Мин бэйэм Бүлүү кэрэ куорат сылдьабын, онно төрөөн-үскээн, оскуоланы бүтэрэн, манна Бүлүү бэйэтэ. Бүлүү бэйэтэ. Онно улааппытым. Бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Онтон ийэбит аҕабыт спортсмен буоланнар барыбытын спорт эйгэтигэр чугаһаппыттара кырадахпытыттан. Кырадахпыттан мин сүүрэбин. Улуснай, улуснай, республиканский күрэхтэһиилэри кыттааччыбын, оскуолабын сылдьан. Ол таһынан баскетболга сборная командаҕа баар этим. Эмиэ дьэ били урут күрэхтэһии бат уолааччы өрөбүл аайы. Ону улуусунай күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк кыттааччыбыт. Ол таһынан буллаҕына хайыһар, бу хайыһар уруогун аһа баар буолааччы дьэ. Бар, аха, бар. Хайыһар хаҥкы. Обязательный урок буолааччы. Хатаа да хатаама бары хайыһарга турар диэбитэ. Наһаа үчүгэй Онтон хаас күрэхтэһиилэрме буолааччылар. Ол күрэхтэһиигэ кыттааччыбын. Чоуон ол таһынан карабыттан бэйэм үҥкүлүбүн сөбүлүүбүн. Отоло оҕор дахаттан бу исинник көхтөөх эти-хааны чэбдигирдэр иҥин дьарыктарга сылдьаҥҥын спорду сэҥээрэр буолаҥҥын бука идэҕин эмиэ ол хайысхаҕа таллаҕын дии. Атын уһуну токкуйдаабакка мин араас ол билэр этин диэбиккин. Билэр этим. Туохха туттарсарбын. Бу арыыны хаастыбыт иккилэринэ туһаарыллыбыт билигин. Бу ордуохтан бу бивайдама хымыыты таппылоон. Халыйбытын кэннэ бу кутабыт. Оччо маны мен холбуубун. Холбуубун. Биһи олох тэҥинэн барытын диэби курдук. Ата мен параллельно астырбын Сып-сап физкультура учутала кэллэ диэ курдук. Беременна хердер киһибин ол иһин боллан. Олорон туран иин диэби курдук буолааргын да дии. Беременна хердер киһибин олох ойуохпун ол иһиттэн ди. Бартынник параллельно оҥорбун. Дьэ наһаа үчүгэй. Манар ардыбыт өп буолла бу кылгас кып-кырдык буста көрүҥ эрэ. А бу түргэнник буһар буолтаах ти. Муора кальмар буолан. Уутун хөккән кэриэх. Сымыйпытын була оргутабыт. Оргутабыт. Арыйача күүһүрдэн биэри хоччотугар. Маны була мен билин сөп киибин. Оны кырдык сойдохпут хэ. Тон мен идэбин ол кыраһыттахпына билэр этим. Аҕаптан ыйыппытым. Оннук сөпсөһөҕүт диэн оны бэйэм аҕам буллаан спортсмен буллаа дьулуһин үөрэ көтө физкультурнай академияҕа үөрэххэ киирбитим Санкт-Петербургка Лесгабатынан университет. Тыынна толох бэйэлэрин кыанар инженерлары болу дии олох физическая подготовка диэн экзамена ааспыт буолтаахын дии. Ааһан токой тоха киирбэккин физкультурный Хөрүнүн буллаҕа дии дьигинэн. Физкультурный аян астыытыга оннук ирдэбилэ. Онно ситиһилээхтик бүтэрдин үөрэххин. Ситиһилээхтик үөрэхпин бүтэрэн, улахан тоҕуһун сыллар этилэр. Уонна бастаан туохха үлэҕэ киирбитим. Эллэй Боотур спорткомплекска. Э, бу Дьокуускайга тутатына кэлбит эбиккин дии? Мучин департамент били программатынан үөрэххэ киирдэхпит дии. Онно программа баар этэ. Улаат ону бүтэрдэххинэ ананаҥҥын бу маны үлэлиир буолаҕын диэн үлэн миэстэтэ биллэр этэ. Ол үлэн миэстэтэ бэйэн көрдөө диэннэр чуобааттык атара эспиттэрэ. Кэлэммин бүтэрдим диэммин отчуоттаабытым ээ. Правительствоҕа бараммын онно буоллаҕына булаҥҥын буллахха этээр диэбиттэр. Мин буоллаа били эдэр киһи буолунан ханнары ыытыахтара диэн кэтэспитим. Онтук оннук буотаҕа этэ. Баар тыа сиригэр игин. Аа, тыа сиригэр дуу, хоту дуу баар. Отон кээспиттэрэ буолуо, онно барахпын эбэтэ буолла ити. Оннук. Онто бэйэм булан буламмын сүүрэн котон Эллэй Боотурга миэстэ таххыбытыгар физкультурный инструкторынан киирбитим. Онно төһө өр кэм устата үлэлээтин? Онно даха уһаабатаҕым биир эрэ сыл үлэлээбитим. Тоҕо университетка миэхдэрин сырыр этилэр. ГУга Шаман Николай Калинович үлэҕэ ыҥырбыта учууталынан. Онно буоллаҕа мин киилэммин ол 2 тыһыынча сыллаах эбит. 2 тыһыынчалаахха онно ассистенынан киирбитим. Гимнастика уруогун биэрэр этим студеннарга. 19 сыл онно дьэ үлэлээтим. Идэбинэн гимнастика уонна аэробика тугун баһалааммын. Бэйэм былаан ыал ийэтэ буолаҕын. Бэйэм Ите итиэннэ эбээ буолаҕын дии. Ото мин үс оҕолоохпун. Үс оҕолоохпун онно биир уол сиэннээхпин балтара аастах. Ато дьэ физкультура учуутала киһи буоларын быһыытынан биллэн турар аскын үөлгүн көрүнэр болохтааххын. Сөпкө аһаан диэн тутуа сатыыбын. Оттон доруобуйаҕа били туһалаах ону наһаа арыылааҕы булбакка, наһаа элбэх били настаайын булбакка, обычный күннэргэ диэбит курдук дии. Тутуһа сатыыбын. Уонна алта кэннэ аһаабаппын. Алта кэннэ улаханнык аһаабаппын. Тот истээх каддар утуйарбын сөбүлээбэт эппит. Орхамба буолар. Алта кэннэ аһаабат болуу диэн ити үчүгэй быһалаах дии. Каддар аһанаабыр көмөлөһөр. Киһи сынньанан турар буолуохтаах. Куттаҕын түүнү быһа үлэлээбэт туллаа диэн. Манарааттыбыт. Билиэн буллан эн манна эти буһарыахпыт дии билин. Ту хепке кырда кырка кырбаатың олох өпкө. Кете. Баһалааппыт этэ. Холом каннан буолахта. Көннөрү ууга буһарыахпытан бастан. Онтон арый бүппүтүн кэннэ. Уута аҕайаабытын кэннэ эмиэ арыы тардып баһаралар. Отом хадыр маннык ото дьиэ кэргэн эмиэ дьиэ кэргэҥин хатыхнааны улаа дии. Тото хана от мас буолбатах диэбит курдук эбитчи. Тобуччу эттээх, салаатын кытары эттээх. Оҕолор аһыылларын хөбүлүүллэр. Ол иһин тон араас аһылыгы буһара сатыыбыт. Бу эт хантан кэллэй? Бүлүүттэн кэллэ? Бу утуртаата Чурапчы аңыл өлөрбүт эттерин көрдөспүтүм бу. Бу мин дойдум этэбитчэ диэн диэххэ. Миинэ эмиэ холбай минньигэс. Сөп. Билигин тугун Салаакка улахан. Биһиги кальмарбыт буста, бу маннык бустааны маннык буолар эбит кальмар. Диэн көдөрүөххэ. Бу туга Бэрт түргэнник буолар эбит. Сынату дамыра уонна маҕаһынтан холор бу икки мөөх кылбытым. Бу түөрт штуканы икки мөөх кылбытым. Аха, биир упаковка хаджары. Оны бу кальмары итиде көрүҥүнэн иэххэ биһени бүгүн торуй болар. Уонна халаакка эмиэ шөбө халаат кальмартан оҥороччу. Бу маннык муора аһын үөлүн биһи сирбит наадалаах диит. Ол ханы биһиэхэҕэ наһаа тиийбэт макро микроэлемент наһаа тиийбэт бута саха дьонугар. Ол иһин төһө кыалларынан сиэ хатаан диэн этэллэр эбит. Зоптаан дьоннор хайаны яхтахтар муора продукталарын. Йод булаазта. Йод. Жара. Онно тыбыһым ыппытын хостоотубут, буспутун. Олонор торуйбут ирииһин урдубут. Линдайан баһааста эккин ыһарылыгын, буһараҕын. Арыыбыт сылайдааны кутабын дуу? Бу бамаста ууга буһар. Тойутханаҕа тохороот кытаанах булааччы ди, уран кэпс буһара. Эй бу Онтон бүтэһинди арылыхпыт. Мин билиим буолла бу халаатым оҕурсуута соломканнан быһылынна. Онно иһиккэ ыытабын. Онно баарын били омлет оҥорбутум ди. Бу омлет оҥорбуппун манна эмиэ соломканнан быһабыт. Салааппыт киэнэр. Онно буоллаҕына. Эн дьиэҕэр эмиэ маннык хас да бүлүүдэни мын тэҥинэн астыгын да? Тэҥинэн астыбын олох. Ол аата эмиэ маннык улахан плиталаах булаан дии. Улахан плиталаахпын, онно маннык курдук аха. Оны да түргэн маатык параллельно Күрүөх бэтэрээт түгэр да? Харас садыттан били үлэбэр ыксыыр буоламмын эмиэ барыта били чаһыыннан сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһиттэн түргэнэ хамсанарбыт букаттан онну баран хаалбыт Дьэ, наһаа үчүгэй. Ата күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас отоҕу кэннэ кэпсэтиибитин уонна оттон астыырбытын салҕыахпыт, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эппит буһан эрэр? Аха, дайа билин биһитин тустубут, оны кыратык қара перец кутабытса. Да. Онна перестибит. Қара перец. Вот. Бу успутун кэннэ уоннаттан эбии сыһарлан ламлаа ди. Аха, ди утари биле уолар ди онна арылыахпыт. Бу халап салат соломка хымыта бэлэм буолла. Сэ билим анна. Бу кэннэ икки лук буолар бу халат. Икки лугу ыраас тохсубут уонна эмиэ кыра арыыга бу манна тахса харылыахпыт. Икки лугу ыраастыыбыт. Бу салатка. Бу салаакка. Очо Салааппыт буолан ити эти буһа турар. Онно бу бүтэһик ингредиенэ лук хаалар. Онон салаат туга бүтэр. Evet. Бу салааты оҕолорум сөбүлүүллэр аҕай уонна бырааһынньык аайы оҥорооччубун. Түргэн оҕус. Лукпутун ыраастаан бараммыт бу дыкыр соломканнан быһабыт. Дьэ мини эйигин эккирэтэбин диэби курдук. Дьэрэ. Итэҕин дуһуохту диэн да. Хоппула диэ. Соломканан диэтин дии? Бу? Аха, тинник. Хэп, аха, тинник. Аха. Оттон оччоҕуна быһа холоон хас сыл кэриҥэ даҕаны 19 сыл кэриҥэ ти ЕГУ үлэлээтим диэтин дии маарын? Аха, бу 19 сыл идэбинэн университекка үлэлээн бараммын түөрт сыллааҕыта артическай Андутутааҕы оскуолаҕа үлэҕэ ыҥырбыттара. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Ол онно физкультура учууталын уонна аэробика тренеринэн үлэлии сылдьабын. Арылыыбыт. Холбуохха. Вот. Оҕолорго төлөлүүр интэриэһинэй баҕайы. Уонна наар хамсана сылдьаҕын. Та хамсаныы олох олох төрдө улаа дии. Онон хачыаттан холобура чэ ити үлэн игин таһынан тугу ордук сөбүлээн дьарыгыраҕын бэйэн туох хобилааххыный тугун эргин ордороҕун хайдах сынньанаҕын? Оттон сынньанарым диэттэн Наһаа били хамнанар идэҕэ сылдьар дьоннор төттөрүтүн били маннык сытар, олох уоскуйар сынньалга ордороллор диэчилэр. Дьэ, эйиэхэ оннук баар дуу? Баар дьэ. Сынньаланы сөбүлүүбүн да киэһээ өттүн оҕолорбун кытта киинэ көрөбүн сөбүлүүбүн. Били пандемия кэмигэр киһи наһаа сытар буолан сериаллары мода киирбитэ дии сериал көрөр. Ол онно ыллаттаран кэстим ээ. Дар ол иһин киэһээ били оҕолорбун кытары ханнык киинэ көрөбүт диэн буолар. Тоол таһынан онно айылҕа сылдьабытын сөбүлүүбүт. Айылҕа сылдьан сир астырбытын, пикниктэрбитин ордоробут. Оннуттан үҥкүлүүрбүн өбүлүбүн, дьүөгэлэрбин кытары көрүстэхпэт кининиттэн кэпсэтэн ипсэтэн онно кынньанабын. Бу дьиэҕэ турбун улаханнык сөбүлээбэт киһиппин. Ото ти аҕам эмиэ спортсмен диэбитин дии. Ханнык көрүҥҥэ туох көрүҥүнэн дьарыктанарый? Вот аҕам дөлбүтэ. Туох. Тустуу хапсаҕай бэтэрээнэ буолбута. Оннугунан тустуунан дьарыктанар этэ. Билигин бу уутун сүөккээн баран били үһүс бүлүүдэбит куската һэ аны ыраастыы турарым буолуо. Маны бириэмэ бириэмэ буду буккуйа туруохха. Эппит табуһан эрэр дии. Тэһэ тугаады буһара. Бу эмиэ салааппыт маннык кыра арыыга таһаарыллыахтаах лууга. Золотистый өҥнөр дылы. Дьэ, оттон холобура бэйэҕин хасыада утуйан уһуктан тураат даҕаны бэйэҕэр анааҥҥын идэҕинэн даҕаны үлэҕинэн даҕаны күннэтэ хамнанар буолуохтааххын дии. Ол эрээри оттон син биир хасыада туран холобура сорохтор сүүрэллэр, эттэн силлиэн чэбдигирдэр хамнаныыларын оҥороллор дии. Эйиэхэ оннук эмиэ үтүө туох эмит кэмэлдьи баар дуу? Мин буоллар таһса туран били ууннарар эрчиллиилэр оҥоробун. Нарастягивание чубайтаххына. Онтон хаас сүүрээччибит. Онтон кэнники буоллаа били хаас сылааска үлэбэр хатыы сылдьар буолбутум. Биир чааһы биир чаас уон мүнүүтэ хааман тиэрээппин дьиэбиттэн. Уһуннук хаамар эбиккин Үлэбит ыраахта турар сосновый бор аттытыгар. Оскуола оҕото барыта билбит мин хаты хаамарбын, ону учууталлар премьер биэрбиттэр этэ, Лилия Петровна курдук элбэх хаты хаамын диэн. Ол иһин хаты хаамарбын сөбүлүүр буолбутум аны кэнники. Онон биһиги көрүммүт, онно кутура тунар уларыта аэробиканнан дьарыктанар буоллаан бит. Аэробика көрүҥүнэн бу оҕолорго, аастаах дьоҥҥо наһаа үчүгэй көрүҥ. Кимиэхэ баар бастар. Араастардаах управлениета. Ол иһин быллааны билин кэнники кэмҥэ араас кулууптар, спортивнай тренажер заллар аһылыннар. Элбээн иһэллэр дии. Элбээн иһэллэр. Ну, то билиҥҥи чат эти этин синин даан көрүнэр буолла диэн дианыгын бэйэн? Олох отой наһаа биллэр. Урукку сыллардааҕар дьон бары маассабай спорунан дьарыктанара көстөр. Элбээбит. Чөл олоххо тардыһар киһи. Чөл олоххо тардыһар. Парка бардахха киһи барыта сүүрэр. Халыктаах хаамыы. Скандинавия хаамыы. Уонна биликкэ сүр мырааҥҥа эмиэ таххаллар дьаһатыы хас да километри Тахсаллар, аха. Бахпа здоровье группата бар. Ол үчүгэй баҕайы киһини үөрдэр холобура. Дьэ. Улукпут иһин ото саһарын эрэр. Бо-бо итинник. Золотистый көрүнэнэр. Кэлирдибэтэх эрэ киһи диэн манна мин долгуйабын аны туран. Эппитигэр арыы кутпуппуттан ай. Инне. Арыы куппатахпыт манна. Арыыта билин кутаммыт ане кыратык буһара түһэбит. Аты бу уулаах, ону кыра уулаах эрэ кутабын дии. Оны арыы лаатыннаран биэрэх. Уну арыыны буккуйан астыыр эбиккин. Чөбээтик. Луугу добуччу аска туттар эбиккин дии. Ото бу халаат бээтэ ник туга тинник. Рецебэ маннык элбэх луктаах буолар. Онно бу кальмар бутар киирэххин билигин. Бу кальмар бу балана бу раастаныллар бээтэ бу аннык хахтаах буолар эбит. Бу эти хаппахтыырбыт ту. Билигин буһар буста бу. Э буста дии. Араҕын кэлэ. Ити хаҕын ыраастык, ханна хайда ыраастылар эбит? Маннык бу курдук, балыгы ыраастыр курдук. Ээ. Ону бу иһигэр көрүҥэр маннык бу Чочоронохтоох маннык дии, көрө. Пластмасс курдук уһун синьиэс турбаалаах. Турбаалаах эбит. Тартыар бар инник. Ортотунан быһаҕын. Ванна иһигэр эмиэ бу. Исии батыр астынылар. Ванна гылаа. Борустурду ылан кэбиһэр. Хениллибэтэ уллаҕа дии. Бу хениллибэт. Хениллибэт турган барытын хостуубут. Луукпут бэлэм буолла. Араардым. Арааран кэбис. Эппит эмиэ бэлэм буолла. Да. Вот. Маннык халааты праздниктарга оҥорон амсайан боруобалаан көрөөрүҥ, олор минньигэс бу эттээх этим. Дьэ. Рәшәбит оттон көрө олоро буолуохтаахтар биһигини. Хойон. Онон биэрии бүтэһэр ырысыап баар буолуоҕа. Дьэ. Туону мин ийэм наһаа асчыт, ийэм мин кытта олорор. Бэни бэлэм аска кэлэбин, ол иһин иллээн кэллэхпинэ аспыт бэлэм буолааччы. Аны кини минньигэс астарын күнээй сиибит. Үчүгэйдэ. Вот. Дьэ. Барыта сып-сап оҥоһулунна. Барыта түргэн тарҕан. Мантыбыт бэлэмэ буолбан табытын аны быһабыт. Хайдах гына быһаҕыный? Уһаты да. Уһаты. Уһун синьиэс гына. Мин эмиэ чобу сыһыам эйиэхэ. Түгүндүк кольцаннан да быһахха бұны биһи баннык били. Уһун синьиэс гына. Уһун синьиэс көр. Острушка диye хуннук. Хымнаабыт тиги хайын. Эти ари катанах буллаа дьону угустан хымныыр. Хымнаабыт эбитти. Оччону күннээҕи бу аһыыр аскытыгар эһиги бу морепродукты диэн учулаттаха тухана хатыыгыт. Оттон Сии хатыыгыт дии. Хатыыбыт. Түргэнник буһар диэммин. Били этиин сохпуллаҕына замена ордук эбин. Эти да холбуйар. Бэйэтэ эт буоллаҕа диэби курдук да. Аны бүтэрэн кэбиһэр, билиим бу тугу хостуубун. Пантыпаланар наһарылах буду арытын сөмүрдээччибин. Тигир кыра хаалла өссө. Мин мин быһыам билигин. Бириспит эмиэ буста араран кэһиэххэйин. Кальмары тутуохха баар эбит диэн хэргии көрдүм диэн. Үчүгэй баҕайы. Боруобалаарын үчүгэй минньис бай болду. Баһалааппыт иһитэр кутабыт. Баһалааты обычно күн айы бэккен баттылыын. Раһайынтаргынын. Түргэн баатык оҥоһуллар халаат диэммин эһиэхэ көрдөрө турабын бу. Эппит хаалла. Эппит үчүгэй бу бытаан уот суоһугар буста. Бэйэтин суоһугар оннуну. Үчүгэй сыт кэллэ. Ынах этэ минньэс табылар ботта. Бээтинэн даҕаны. Бу балакка ынах этэ эрэ бассыбат. Сибинньэ да убаһа этем кутаҕын онно таба этэ бассар. Ынах этэ били хороҕор уох Манар арабын дуу? Араардыбыт бүттүбүт аха. Аха бүттүбүт. Оҕата биһи манна куттубут бу сымыт, лук, кыра оҕурсу уонна бу эт. Да. Бу сойуон наада буолуо дии. Сойуон наада. Ириспит эмиэ буста. Уонна аны туохха киирэбитий билигин? Билигин тургаматык бу торуйбутун бу сибинньэтинэн онон бүтэр. Торбутский со сладкой. Иристээх, оны ирис оны сибинньэтэ. Аха, оны бу кальмар бутун эмиэ кутабыт. Барыта ассорти болан таккар. Тэбэт. Лилиятон эһиэхэ бука оскуолаҕытыгар эмиэ бу араас физкультура да өттүнэн, эт-сиин чэбдигирдэр өттүгэр араас программалар оннуттан тэрээһиннэр буолар буолтаахтар дии. Оскуолабытыгар араас мероприятиелар элбэхтэр. Ол курдук да биһиги физкультурный учууталлара былааммытынан неделя аайы, неделя көтө-көтө күрэхтэһиилэр ыытабыт. Ону оҕолор актыынады кытталлар. Ол курдук волейбол, баскетбол, пионербол, онтон саас хайыһар, хаҥкы. Онтон оскуолабытын наһаа үчүгэй бассейннаахпыт. Ол бассейммыт буоллаҕына урок быһыытынан эмиэ буолар. Краска холобура класска кыыс уонна уол арахсаллар дии. Орто класстан аҕалан. Онно биһи холобура мин кыргыттары ыытар буоллахпына залга, уолаттары ыытар буоллахпына үөһэ бассейҥа таккаллар. Онон буоллаҕына эт-хаан өттүнэн сайдарга условията үчүгэй. Билигин кылгас тохтобул, ол кэннэ салҕыахпыт. Эбии аспыт үөлбүт отун буһан эрэр дии. Барыта бэлэм буолан эрэр. Бэлэм буолан эрэр. Ити бириэмэҕэ эн билигин тугунаный? Биһи билигин бүтэһик бүлүүдэбит туох хаалла, закуска хаалла, ол иһин билигин теркалыахха наада сыыры. Ол кэмҥэ мин бу билигин сибиинньэ этин сушеный чеснок наадалаах малдьаһанаатын били амтаны иһин биир эбит. Хоройбутун кыратык чесноктаатыбыт уонна бу кальмарым эмиэ Хоторор луугу кытта маннык. Луугу чесногу сиир утахтаах эбиккин диye. Хайаан да иһэхтээххин. Көмүскүүр эбитти. Оннук. Ол иһин күннээх акка кырда олор туһаныхха наада. Туһаныхха наада. Чеснок улахан туохтаах киллэр, туһалаах киллэр. Биһи булин була барбат да били атыыга. Үс устуга киирэргэ. Оны боллааны чараас гына боллааны биһэбит. Ити тугу сыбаатын? Бу кыра майонез, майонез. Майонез. Били майонеһа билээбэт дьонно сметана да буолан сөп. Онтон маннык биһэбит. Ой, ити кальмарбыт. Хаманнык кыһаан, уһаан. Бу кальмар боллаҕына сметана соустанар, сотору сметана кутуохпут үрдүгэр. Вот. Манна билигин бу сыр. Оҕурсуу, ымыт кутуллар. Оны суулаан кэбиһэҕин? Оны суулаан кэбиһэбин. Рулет курдук. Сибинньэбит этэ эмиэ буһан эрэр? Буһан эрэр. Инньэ билигин үрдүтүгэр буһан истэҕинэ бэлэм соус баарбыт да кисло-сладкай диэн маҕаһыын аайыра. Ону кутабыт. Мин оҕолорум кытайскай инньэ тугаһыылларын сөбүлүүллэр эбит ол иһин кэнники бириэмэни муода буола сылдьар. Биһи дьиэ кэргэммитигэр. Оттон бу бу маннык аһы оҕолорбор сиэппэппин, бэйэбит эмиэ сиэппит диир оннук астаахпыт дуу? Ото били куһаҕан чипсы, газировка газировка, бирэме бирэме тиһинде ылаттараллар да оҕолор. Диһэр наһаа үлүһүмүөххэ наада, дьаккана буортулаах ас буоллаҕа дии. Вот. Билигин уонна манна ити соруккан төһө буолла, били манна кутуохпут. Бүттэ. Барыта добучча эбитти. Элбэх. Ото хана дьэ уонна. Хана. Элбэх аһылыгы буһара сылдьабыт. Эн оҕолор хас оскуола оҕолоро да? Улахан кыыһым студентка. Кыраларын аха. Эне бэйэ физкультура бэйэм курдук туйахтан хаттарарын физкультурная киирбитэ. Аха уонна үһүс курс. Онтон орто уолум быйыл 11 бүтэрэр. 11 класс буолар. Уонна кырам үһүс кылааска үөрэнэр. Биир кыысым икки уол. Онтон дьэ сиэним детсадка барыахтаах. Билигин били коммерческий чааһынай детсадтар элбэхтэр диэ. Онно бараары сылдьар. Бу чэ баай көрүҥ эрэ калымарбыт сметаны соуска. Кутулунна. Үчүгэй буолла дии. Сытаһымара оһуобай. Ону бүтэһигэр манна зеленинэн кэргэтиэхпит. Эмиэхэ тугун бүттэ дии билигин бурдук кутабыт. Эмиэ билигин терка барар. Крабайбытын теркалыыбыт, уонна оҕурсубут сымыыппыт хаалар. Чимин терка терка буоллаҕына теркалыыбын. Сөп. Дьэ сыт-сымар мааныта буолан эрэр. Амсайарбын күүтэн эрэбин. Атын терка хокулаана быһахха миһэт буллаҕа дии. Кыра гына быһаҕын аха. Кыра гына дии. Кыра гына мелкай гына. Быстахха даҕаны барсар. Да. Закуска буоллаҕын эмиэ кыра уолум сөбүлүүр закуската лавашка сууламмыт. Слой-слой маннык кутаньай. Манна дьиҥэр элбэх араас тугу буккуйахха били лавашка куурусса даҕаны фарш даҕаны суулахха туһалаах паай лаваш бүлүүдэ. Бүттэ. Бу кальмарбыт буһан бүттэ уонна дьэ бу сибинньэ тигэн били манна соуспутун ылан кутаа уонна Соуску туох бу кисло-сладкай диэн билигин хара хара пакеттаах соус. Манан бүттэ бэлэм Шана мясо в кисло-сладком соусе курдук эбитти. Манна бүтэһигэр били бүлүүдэбитин зеленинэн кэргэтиэхпит. Атахлара төһө хирастыгын оҕура даһан иин олордоҕун? Оо, десер аһа диэн мин олох эппиккалы туохпун, маньячкабын һэ. Просто хайын хирастаабатахпына минньамматах буолабын. Ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны дойдубар бүлүүгэ баран Бүлүүгэ. Моонньоҕон, хаптаҕас, Быйыл төһө сир астаатын? Оттон быйыл моонньоҕонум. Быйыл үчүдүк үмүтилер диэргэмник. Үчүдү үүннэ, оттон алта хас биэдэрэ моонньооннохтун быһылаах. Эр, онна үс-түөрт биэдэрэ хаптаастаабытым. Отон? Отонну оттон быйыл успейдаан туан үлэбэр таххан каалбытым. Отон үүмэтэх хире хоох диэн дииллэр дииллэр даҕаны успейдаан тотоннаабатым. Ото оҕура таһан үүнэрэҕин дуу? Хуах чаһаны дьиэм суох буолан. Урут эбэбит оҕуруот аһыгар көмөлөһөччүбүт үүннэрээччи бүлүүгэ чааһаны диэҕэ. Этэн миин күтэн тураҕын. Мин эйин күтэн турабын. Манна оччоҕуна ылсып. Онна мин манна хайым. Би бу закускабыт түмүктэнэн эрэр. Бу үс слой лаваш ди. Бастакы слой сыр, ага, чеснок укпутум. Иккис солойбутугар сымыыт уонна кальмар теркалаатыбыт. Онтон бу үһүспүтүгэр эмиэ бу түргэн маата маннык бииһэбит. Ити сүөгэй сүөгэй сыбааныран. Сүөгэй даҕаны эбитэ майонез да бастар. На любителя буолла. Иккиэннэн да буккуйуохха сөп дьэ. Чараас соҕус гына. Онтон буоллаан кыратык тура туйахтаах. Бурлет. Кыратык диэн холобур хас. Итибэссе гынан холодильникка биир чаас ини. Ээ, аҕыйах мүнүүтэ ду диэн аатым ээ. Биир чаас ин туртустаҕынан наһаа үчүгэй билһым наҕас хайыыр. Сөп. Итибэссе буолар сөп. Тарҕаттыбыт. Онно бүтэһик ингредиеммит буоллаҕына оҕурсу. Онон бу мин биэриһи, кыһыл биэриһи кырбыы туробун. Ити торуйбут. Туруйбутугар кутуохпут маны. Уонна бурдук чуобатык тарҕатабыт. Да. Онно биһиги бу үһүс бүлүүдэбит. Барыта бу бүлүүдэлэриттэн бараһанньыкканы чуобатык остуол кэргэлэ буолар. Аа, дии. Көннөрү да иһиргэмиэ тотоойу. Көннөрү да иһиргэ тотоойу. Кыр уолумнар хакаастааччы бile. Хаһан биле лавашканы оҥороҕун диэн. Оҕо иһин биир вкуһатын атын буоларбат да. Мин оҕолорум эмиэ ол курдук. Оннук ээ. Атын баар вкустаахтар. Олор кыыспын кытары туох наһаа сөбүлүүр сахалыы. Сахалыы эти. Бу көрүҥ эрэ маннык бу. Батты-батты ээ Дьэ, хаамай үчүгэй кэллэ диэбит курдук да? Маннык, маннык. Ыбылы эрийэҕин. Ыбылы эрдибит. Дьэ. Бу уонна Үс буоллаҕына. хос лаваш. Аха, уонна буоллаҕына. Оҕуруот астаах. Ортотунан. Сүөгэйдээх. Ортотунан баһан баран дьэ, мантыкпытын холодильникка салапаанныыбыт. Салапааннаан баран. Ол салапааннык туохха нааданый? Ол салапааннаан баран уураҕын. Питовессы буоларыгар. Сөп. Эчэ бэйэтин уурбаппын дьэ. Бээтин уурбакка салапаанныыбыт. Чоҕуну чаас питовессы бул. Тэ. Дьэ уонна бэттэхэ ас буолара буолуо. Минньигэс тоойу. Сүрүн ото бу бүгүн астыахтаах бүлүүлэрбит бэлэм буоллулар дии. Оннуттан соккуойбутугар соккуойбутун оҥорон биһиэххэ. Холбуур булахпыт дии. Холбуур билин тэрэккэ аразы маннык кэргитэ кэргитэ икки штука тэрэккэ урталыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү бүлүүдэлэрбит номнуо бэлэм буоллулар. Лилия хайдах астыырын көрө-көрөҕүт, араатын тириргээп буолтаах, дьэ хайдах амтаннаах буолбута эбитэ буолуо диэн дии. Мин холобур наһаа тирирги туран, онон дьэ саамай үөрүүлээх түгэммитигэр киирэбит амсайабыт. Амсайабыт. Чэ биһиги бүгүҥҥү бүлүүдэбит бэлэм буолла. Бу торуойбут, халаат, уонна закуска, рулет сет. Онон рулеты баһаста я даям сытах барабын иккин. Дьэ. Эн олох били үөрүүлээх түгэн бырааһынньык остуолун бүгүн тэрийдин дии. Оннук. Аа, үчүгэй. Онуттан салааппытын. Дьэ, салааппытын. Добуччу оннааттан өлгөн баайы иллээх эбиккин дии. Элбэх баайы астаҕыста. Дьэ, үөрэ-үөрэм сайабын буллаа дии. Вот. Дьоллоох түгэн диэби курдук. Наһаа биһиги чэйим буолбакка бүгүн уу иһэбит. Уу саамай устан биһи доруобуйабытыгар саамай сүрүн нүл биэри тохпулаа дии. Ото ти күҥҥэ балтара литра уйарген кэтэллэр, мараастар, онно топсан специалистар, кырдьык биһи элбэхтик уйахтаахпыт. Сыа утуйан туран баран, оны күн устата устата эмиэ дии. Инни диэн бу физкультура учутала бэйэтинэн эттэ. Онон оннук. Минньигэстик аһааҥ да. Махтанабын утам сайаҕым билигин сеп. Бастаан уйахым бардым, утаттым. Вот. Маннык көрүннэх буолла биһиги бүгүн торуйбут. Дьэрэ, кальмарбытын амсайбытыттан. Саамай дьэ күүтэн-күүтэн. Кальмарбытын бүтэһигэр сырдаайыппыт. Сыр итиити угулар дьэ. Онно бу рис. Риһэттэн киэп аттыга билэр оҕолор. Вот. Эши миннигэһин. Эттиттэн сан көрдүбүт. Амсайдым. Онно баһалааппыт. Дьэ. Көрөөччүлэрбит араһата ымсыырбыт буолтаахтар. Тоҕо үчүгэй диэн. Дьэ. Эмиэ үчүгэй амтаннаах халаап буолбут. Оны закускабыт. Үстүлүдэбит. Туох да аттаах буолбут дии. Киһи тылынан кыайан тиэрдибэт минньигэһэ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги медиаҕа бу Лилия Дмитриева бүгүн көрдөрбүт бүрүүдэлэрин бэйэҕит астаныаххытын сөп. Биэри бүтэһигэр хайаан даҕаны ырысыап тахсыаҕа, ону болхойон көрөөрүн, сурнаарын диэн ыҥырабыт. Ата Лилия уонна чугас аймах билэ дьоҥҥор, доҕотторгор баҕа санаа курдук этиэн буолаарай уоннаттан биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр. Күндү көрөөччүлэр, уонна билэр дьонум, аймахтарым, мен буоллаҕына бу бүгүн асчыттар биэриигэ кэлэн турарбыттан үөрэбин уонна эһиэхэ эҕэрдэбин ыытабын. Бары доруобай буолуҥ, минньигэстик аһааҥ. Күнү көрөөччүлэр иннидиэн тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри уонна минньигэстик аһааҥ!